Arw ein pentre bach ni. Pawb yn disgwyl ar y stryd, Sam yn dod bob dydd run pryd. Dyma Sam o dacw fo, bore da, hwyl fawr da bo. Gyrru'r injan goch, Sam, Sam, ta, canu'r canu'r gloch, Sam, Sam, ta, Sam o Bont y Pandy. Arw ein pentre bach ni. Mae Trefor Ifans ar ei ffordd i gaffi Bela. Mae'n edrych ymlaen yn arw am gwpanad o de. Helo, Sara, James, mynd i siopa ydych chi, ia? Ie. I roi bas i chi. O, y mae'n iawn. Gerddwn ni. Fe fyddwn ni'n gynt yn gerdded. Iawn, siwgwr lwmps. Y wela i chi nes ymlaen, hogia. Hwyl. Hwyl, Mister Evans. O, dyw'r bws ddim wedi mynd gobeithio. O na, go Trefor yn dod nawr. Bore da, Sam. Bore da, Tref. Siop Dilys, os gweli di'n dda. Iawn. Faint o'r gloch di dwad? Sa i'n gwybod. Fi wedi colli'n watch yn rhywle. Ffili gweld hi'n unman, achan. Norman! Dere ma nawr! Beth yw hon, Norman? O, yng nghlust i, mam. A beth sydd ar fy nghlust i? Cyrlers, mam. Nage cyrlers, Norman! Pan fydda i'n mynd mas, wi'n gwisgo clust dlysau diamonte. O! Am y tro ola beth nest ti â chlustdlysau, mami? So i 'di gwneud dim byd â nhw, wir ar! Bore da, Dilys. O, o, helo, Sam. Beth ti 'di wneud 'to, Norman bach? Wi'n gweitho chi, mae popeth yn diflannu. Mae fe wedi colli nghlustdlysau diamonte gore fi. 'Na beth mae fe wedi wneud. O, maen nhw'n siŵr o ddod i'r fai, Dilys. Nawr te, Herald Pontypandy a Wizo, os gwelwch yn dda. Ma chi... Beth y... Norman! O, aros dyn ysgyfiafol ynddo ti! Hwyl, Dilys. Shwmae, Bella? O, Sam, chi wedi colli'ch watch! Do. Mae o'n esgus da pan fydde ti'n hwyr. Wel, dyna beth od. Mae y mwclis gorau ar goll. A chlustdlysau gorau Dilys. Cara mi! Mae y lleidr yn y Pont y Pandy. Selsig, bacwn, chips a gwy, a pob hefyd, dewch â mwy, byrbryd Elvis. Ie, ie, pethau gwerthfawr ar goll, ond fy medal i am wasanaeth hir a digyn, hwnna yw'r mwyaf gwerthfawr wrth gwrs. Ei, Sam? O ie, syr, mae popeth wedi diflannu. A'r peth nesa i ddiflannu fydd y bwyd arbennig yma! Arbennig, ife? O, nefi blw. Ew, diolch, Sam! Na fi wedi colli rhywbeth arall nawr. Beth? Dy selsig? Na, awydd am fwyd. Sai'n y gwybod y pethau na diflannu. Lleidr! I ba beth mae'r byd yn dod? Fydd rhaid galw'r heddlu. O! Helo chi'ch doi! Allen ni gael tatw? A moron os gwelwch yn dda. O! O! Y tân! Mae e ar y tân! O! Nage'r heddlu ni moyn! Galwch y gwasanaeth tân! Peidiwch becso, wnawn ni e. Naw. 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 Helo? Helo? Pa wasanaeth os gwelwch yn dda? Gwasanaeth tân! Pwy sy'n galw'r gwasanaeth nawr te? Ew, simdde ar dân yng Nghaffi Bela! Pawb yma, syr. Bent yn ni! O, plis, safiwch y caffi. Popeth yn iawn, Bella. Ni yma nawr. Dim y caffi, a dim y busnes. O, tân sy'n dde yw e. Dim problem, mae popeth da ni. Dŵr nawr. Swyddog Cridlington, y pwmp! Wedi ddiffodd. O! Pwmp i chi, sir! Da iawn! Dere, Elvis. Falle fod tân ymhellach lan y simdde, twel. Dyma ni, Sam. O, beth sy'n bod, Elvis? Wel, uh, uh, wi'm yn gwybod, Sam. Mae fe'n gwrthod mynd lan ddim pellach na hyn. O, ddefnyddia i'r drych 'ma i weld yn well. Wel, beth sy'n na, Sam, eh? Hmm? Allwch chi weld unrhyw beth? Hmm? O, mae rhywbeth yn bloco'r simdde, sir. Alla i weld yn well oddi ar y to, wi'n credu. Beth? O, quite, Sam, ie. Gweld yn well oddi ar y to. Bydd angen radio, sir. O, bydd wrth gwrs, swyddog Sam, bydd. A fi drwy'r ffenest yn y to, te. Nawr te, dewch weld. Mae fel bod na buwch lawr yna. Helo, Uncle Sam! Helo! Gofalus nawr, Sam! O'r gore! Popeth yn iawn! Allen fe dorri'ch erial chi, chi'n gwybod? Ie, fi'n gweld nawr. Sam Tân at Swyddog Steel, drosodd. Swyddog Steel, drosodd. Gwthio'n galed, fe ddaw wedyn ni, drosodd. Cridlington, gwthio'n galed. Roger, drosodd. Un. Um, dau. Tri! Tri! O, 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 o. O! O! Fi rai gael cytra newydd i ti, good boy. Helo? Fes dwn i fan hyn, te? O, nghlust Diamante! Mwclis y Bella! Fy medal i! A'n watch i Ed. Roedd yna nyth yn y simdde. Wel ie, chi'n iawn, Bella. Nyth yn perthyn i Jac y Do. Mae Jac y Do yn hoffi bethau disglair. Na chi chweld, nage Norman i oedd e. Mae fe'n hoffi bananas, odi we? Odi, pam chi'n gofyn? Goch! Norman Price, fe gei di grasfa da fi! Siwgr candy mami, wir.